Сӕрибардзинады фӕзы дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Зӕхх къахт фесты, банывыл ӕй кодтой ӕмӕ ныр рахызтысты фӕзбетонӕй ӕмбӕрзынмӕ. Ӕппӕт коммуникацитӕ трамвайты хызӕгтӕй уӕлдай ауагътой зӕххы бынты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Кӕнынц сӕ 9000 квадратон метрыл. Фӕзындзӕн дзы ног фонтан дӕр. Сӕрибардзинады фӕзӕй Горькийы уынджы онг 10 000 квадратон метры равӕрдзысты ног къӕйдурӕй. План куыд ӕххӕстгонд куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сабырдзинады фӕзы рацарӕзт фӕуынвӕнд кӕнынц Уӕлахизы боны 75 азы кадджын мадзӕлттӕм. Проспекты рахиз фарс та йӕ хуыз калдзӕн майы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ. Ныртӕккӕ фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр сӕ тӕмӕны сты. Ӕххӕст сӕ кӕнынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты. Ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой Шмулевичы, Щукинты фсымӕрты, Гагарины номыл ӕмӕ Зильгинскӕйы уынгты. Уыимӕ ма егъау рацарӕзтмӕ бавнӕлдтой Весеннийы ӕмӕ Соколайы фырты номыл уынгты. Фӕндӕгтӕ дзы фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ бирӕ нал уыдзӕн.